Кӧні чоохтаза, пу ойынны чиит тілбесчі паза режиссёр Сергей Чебодаев 2020 чылдох сценаа сығарарға пӧгінген полған. Че чуғынҷах ағырии тарап, аны пӱӱнгі кӱнге теере сӧӧ тарт салғаннар. Амды пу ай тоозылғанҷа наа ойынны хайди даа тимнебізерге чарадылған. Пьесаны пас салған татар чонының авторы Мансур Гилязов, адалча пьеса «Олаңай ла Микулай». Піс пу ойынны ам турғысчабыс, адын алыстырыбысхабыс, я, адалча ол «Мин ас харахтығ ӧл парам». Вот, пу ойында пір ле матыр, пір ле кізі, аны, ол матырды толдырча пістің чон артизі Кирилл Георгиевич Султреков. Хакас драма театрының артистеріне, тізең, мындағ сағыс тиктең не килбеен. Коронавирустың сылтаанда чон саны чох ӱрепче, пістің чирлерібісте разрезтер азылып, чир-чайаан кірлелче, чуртас алызып, ааллар чох полчалар. Сах мындағ чуртас тиксі хазнада парча. Аннаңар пу хыйалға чарыдып, ӱнетін дее пьеса пазарға кирек чоғыл. Аны хаҷанох пасха авторлар чарыт салғаннар. Мында чуртаан кізілер прайзы парғлабысхан, пістің андағ ааллар толдыра, артыхтың артығы. Пу кізі хайдағ-да оңдайнаң анда халған аалда. Ол кізілердеңер сағынча, ол олардаң чоохтазарға сағынча. Че ол піди чалғысхан чуртап, чуртап сизінгенде, ол кӧмес, кӧмес пасха чыл пол парған. Пазының ол кӧмес пасха чыл пол парған. Че аның істінде кізілерні пеер нандыра ағыл поларға. Мында чуртап, школалар азарға, ӱгретчілерді. Анаң мында чуртас наа пастирға, ол хайдағ даа полза, аның істіндегі ол сағызы халған. Пір сӧснең, пістің сағамғы чуртазыбыста пір дее чарых кӱн сузы чоғыл. Піс прайзыбыс пір теңе хомда чадыбызып, тоозыл парарға кирекпіс. Кемге анзының чахсы полары ідӧк пілдістіг нимес. Аннаңар даа ойынның ӧӧн матыры сын чирзер парыбысча. Че ол чӱректі ал чӧрген сағыс сырыстары толпарчалар. Чон ағырин кӧлҷе, тӧреен-ӧскен аалынзар айланча, тамырларынзар тартынча. Татар чирінде андағ пір улуғ нимес орын, аалҷахтар, я, хайда кряшеннер чуртапчалар. Олар креске тӱскен татарлар, алынҷа, олаңай піди алынҷа чуртапчалар. Оларның пістің осхас мындағ сидіксіністер пар, я. Тіл чітче, ааллар чох полча пу чир ӱстӱнең, я. Мин хығырыбысханда сағын салғам, хайди пістің чонға найны килістіре пьеса пазыл парған, я. Пістің ідӧк ам сағысха кир кӧрзе. Минің іҷем андағ ох кічіг аалдың, тайға саринаң, я. И ол аал чылдаң чылға кічіҷек пол пари, ниме, кізі асхынах ла полып одырча ол аалда, я. Чиит тілбесчі паза режиссёр Сергей Чебодаев пу сидік сурығларны ӱнетін кӧдірче. Ағаа нандырығны піс позыбыс ла тап поларбыс. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.